skrifa inn hvaða lið eru að spila. Maður skrifa bara heimalið og gestalið og koma merkið sjálf. Bara þegar leikurinn byrjar, þá ýtti á setja tíman á stað og byrjar tíminn og svo á KA skorar og heimalið skorar og gestalið skorar. Ok, svo þegar leikurinn er búinn, þá stoppar tíminn sjálfur í 35 mínútum. Þá getið þið ýtt bara á hérna 0 stilla tíman. Þá bara... og síðan bara hvaða lið það að keppa næst? Já, það skrifir bara aftur, segjum bara sér Þór eða eitthvað og bara... Já, það bara breytist það. Já. Geggjað. Það er bara... Já, bara tíminn á stað og mörki. Ok, myndalinn. Myndalinn eins og sé svona. Þeir alltaf sjálfkrafa vinstri og hægri. Ef þau fara upp og niður. Snýrðu handtakinu. Þá losnar það. Þeir farið. Bara hefur þið einhverju reiki hérna? Já, sem ég segir bara spottir hérna fyrir neðan. Þá fara niður. Svo ef þú vilt testa aftur, þá getur bara aftur snúið hérna og aftur núna til skipurinn. Bara snúið hérna. Og svo er þetta... Kappar við í húsinu. Það er bara stað. Ef KA skorar fyrir KA heimalið, hvað er það sem hús? Það er bara heimalið skorar. Þessi getur tekið margt í aðra hús. Kannski verður bara svona. Vondakinn. Já, svo verður tölvunir. Það líka passa upp á þessi staðan hérna uppi. Jú. Já. Kannski önnfóðlega, það er bara... Nei, það er bara mjög snýður. Nei, hún snýr sjálf sér. Snýr hún sjálf sér eftir boltanum, en þú ert ekki upp og niður, já? Já, ég er ekki upp og niður. Ok, það okkur það verið erfitt ef ég það var eitthvað. Já, síðan kemur hún bara ekki. Smartið kannski þegar, já, ég var náttúrulega ekki. Það var alveg beigja. Þetta er eitthvað svona vetting árband og þú veist, ég vaknaði bara, þú veist, þegar þú komst. Já, allavega. Það var eitthvað vetting þegar þú komst. Það var byssun með eitthvað. Stoppar þetta þegar kemur, hvað er það?
Stoppar þetta að það kemur aðna hálfleikur eða? Sko kveikja á hér og síðan þarna, eða fyrst þarna og síðan. Mínútur hálfleiks. Fara ekkert út af í einum leik, eða? Þú veist, þetta bara allur leikurinn spilaður bara? Hvað gerðist það? Þessi stressandi dettur bara svo í dag. Svo er ég að fara að hækka. Þú veist það hljóðupptaka þessu myndavél sko. Hvað? Heyrist það hljóð? Í leiknum? Já. Og núna? Á músina.
Fyrst var það fyrir orðaflöt. Svo kemur held ég bara. En við skulum svo hvað kemur. Já, ég veit. Þú veist, en ég get ekki skrifa það. Er það hér? Hvað er þótt þá hér? Hvað er plús? Já, ég veit. Er það hér? Hvað er það? Þór. Gótt og gótt. Nei, það er ekki hægt. Það er stórt þór. Já, ég næ þess ekki, sko. Já, en bara hvað er þessi kall? Þetta er Þór. Ég kann þetta ekki, sko. Þú veist, ég veit ekki svona gestaliðið, sko. Bara, ef þú spyrir mig, já, getur þú gert það, eða? Þetta er maður óaðs og tölvaður. Kannt þú eitthvað á þetta? Já. Snæpir bara ófyrst öllu, sko. Hvað, ég veit ekki. Það skiptir einhverjum málum hvað þetta er. Herru, þið kunnið það? Já. Kekja þess. Start, sko. Það er takið hérna sem stendur á start og ég trá hann þegar leikinu byrjar. Já, eftir. Það er bara takið, sko. Þetta er þarna. Já, ég veit. Já. Bara þannig að, ég veit það ekki, bara þannig að við sjáum tíman eða eitthvað. Sjáum hvaða lið eru. Ég veit ekki, sko. basically or something.
Andri býður. Elmar. Elmar. Andri að býða.
Káa fyrst. Nei. Og svo Breiðablik. Við getum ítt á þarna. Klukkan
starta tímanum bara þegar
Getur sett borga fyrir útgöngu fyrir mig eitthvað. Ég er ekki það sko. Mamma. Ég þurfa að læra grjóna aftur.
Sko, þú mætti ekki koma og vera með. Hún mætti ekki koma og vera með. Nei, er það frá?
stoppa tíman líka. Og svo, já, taka markið af. Já. Og taka markið af gesta. Díkt á það? Já. Eða gerir svo haldur það? Ég veit það. Nei, það ekki hægt að fyrir mig. Góðan daginn, komnar. Þú var að taka þetta af ykkur. Heimaleg, hver er heim? Hvernig súma maður? Elli, ég skal taka þetta heima, þú kannt ekki taka það. Víst, ég hef oft tekið. Kannu að slíma? Heyrist í okkur. Já. Sko, þegar einhver notar þetta, skilurðu, þarna leikinn. Og þetta er Breiðablik, það fyrir að stöngja út. Ef einhver notar... KF Dalvík að spila. Damn! Ég held að ég byrja að blæða. Elli, það heyrist allt í myndavélinni, sko. Ekki segja nefnir. Elli! Sko, ef Breiðablik notar þetta, skilurðu, til að horfa á leikinn, þá hérna bara ég... Elli, hættu þessu! Ég er alveg... Það er ógeðslega fucking kallt. Ég er á stígutöflunni. Hvað er stígutöflan? Þetta er stígutöflan. Þetta er stígutöflan. Þetta líka. Nei, þetta er þessi stígutöfla. Já. Þetta hérna er þessi. Já. Nei, hvað er þetta? Nei. Þetta, þú breytir stígutöflunni hérna. Ekki, þú veist þetta. Nei, þetta er þarna. Ég er að kúka. Elli! Andjóks að skýta. Selma, vertu á myndavélinni. Ég hefði ekki byrjað. Ég er glöð með þannan sem er með ennisbandið. Þannig að hann er nummer 6. Koma svo, Lukas! Hvað fucking voice crack var þetta? Selma. Fáum við borga fyrir þetta? Ok, ég með það. Fáum við borga fyrir þetta? Ó, þetta er þarna. Já, ég er að frjósa. Ég er á stuttbuxum saman. Elli, ég er veik, sko. Grenjaði. Ég kom bara ekki til að horfa sveitast á það. Damn! Ég var með hita. Þið er búin að mynda What the fuck? Hvað gerðist þetta? Nei! Snúðu þessu. Já, svona. Shit, sko, ég veit svona mínu hvað þetta. Nei. Kjæri í verðinu. Valli, hvernig er leikurinn í hér? Eftir þessu. Við erum að taka upp. Við erum að taka upp næstu 3 leiki, sko. Það? Oi! Þessi og svo 2 aðrir. Já, Elli, þú glemdi ekkert að starta. Ó, afsækið. Afsækið. Ertu búin að starta þessu við það? Elli, ertu eitthvað fucking Ég veit ekki eftir á hvað það? þetta virkar. Hann er startuð. Ég skal vera að stíða til mig. Já, ég vissi ekki að maður stýta á hrein. Hvað er það að starta Það er svo langt sín ég hef gert þetta. Ég vissi þessu. Það var feikað.
Elma, færði myndavél. Elli, ég get ekki fast, sko. Það er sterkari. Ég var seriös, sko. Móa, hvað er að gera? Æja, svo. Elli, hún var svo frábær. Eða, hún líka, ég ætla að stegi þessinni. Svo gleymdi hún ít og starta á leikni þegar að fljóta á og aldrei komið niður. Flottur Lukas! Það fattist þegar ég geti séð ég, skilur, þetta er eins og mjög kás. Það er svolítið að fannst í mynd. Það er bara amma og afi að horfa á það. Assa, nei, hvað er þeir nú, sko? Kannski eru þeir svo að horfa á hana leik eftir þetta og þá er ég bara eitthvað að tala þá. Æ, veist þú, Höldan. Nei, það er ekkert svo góð. ég landi gæði á mjög bræði. Veistu hvað, ég landi gæði alveg. Sko, ég kallaði millandi ofan í jörðina og hann brennja næstu. Hann ákvað ít mjög fyrst. Elli, ég hef ekki reykt fyrir kæft, hvernig þetta þannig? Ég ætla að segja reykt hann við bræði. Ég var eftir með stjórnina. Bræði sig öll. Ég hef oft fengið svona að ég hef Ég svo oft fengið spjall, sko. Bara allt oft. Sorry, sko, það er eitthvað rjómaði í lífið og þau hýta mér, þá hýta ég tvöfald fast með Já, það var reyna á gætlinni.
þarf að hreyfa myndavélina til þess að gefa tíma. Þetta er sko, þetta er þessi. Ekkert. Jésús Krist. Ekkert. Þetta var ekkert, bara auðmyndiskapur. Nei, þetta var auðmyndiskapur. Þetta var mjög vísast. Þetta, er það tjóka? Selma, getur þú redda einhverjum í staðinn? Nei. Fyrir mig? Ég get það ekki svaran. Klukkan 2? Ég var á annan leik klukkan 2. 2:20? Já, ég var á eitthvað leik klukkan 2:20 sko. Ég er ekki með, það er sportablaðið.
Matatriði 30 sko, það verður pinkubangur í deildina. Til klukku hvað er það? Já, þannig. Þú tekur næsta leik. Klukkan 12:20. Það er ekki mér að kenna. Ég vissi ekki hvað það var.
Festi með myndum. Flottir Lukas. Myndavélin er bara laus.
Stoppa tíma. Selma, stoppaði tíma. Þú myndar um það. Selma góð í þessu. Hvernig stoppa maður? Við að stöða tíma. Bara, ég les mín Selma. Elli, oh my god, sko. Hanna, og ít á... Hendur stöða tíma. Já, ég held að þessi vídeó. Þetta er til að taka upp vídeó. Já, stelpur, við vitið... Það var að taka upp vídeó. Já, vantarlega. Skilur, við erum að skrá stöðuna líka, skilur. Þetta vill ekki endur stilla tíma, þetta vill ekki koma. Þannig. Þér fara bara, já. Byrja nýjan leik. Það er að setja sig settu hérna að ég man ekki hvað það heitir. Stendur ekki hérna eitthvað hvaða liður hún næst? Nei, þetta er ekki það, þetta er eitthvað Þorkátótt. Já, spyr bara hvaða lið er hann? Ég veit þér. Inga. Nei, það finnur hvað lið þetta er. Hvernig gerir ég það? Selma að þú gerir, hérna, heimalið. Heimalið, já. Og veitu þú sem það, nei, þú ert fyrst að vita hvori megin, þú veist, allir eru. Já. Já, nei, þú ert að byrja að skrifa Kátt og Elli, þú ert að skrifa Breiðablik og síðan Dalvík. Þetta fyrir skrifundur að þú fann leikur. Á. Já, KF Dalvík. KF Dalvík. Ég er stórum hérna í KF. Stór? Já, stórt ég veist KF Dalvík. Ok, já, ég veit. Það er Vító, krakkar. Stelpur, það megi ekki koma margir. Jú, verið bara hérna upp að skilja hérna. Ok, ég var sem að einskóli. Þið sést í mig. Nei. Segð okkur eða sést í okkur. Ok, við erum að þeim. Skefla steg. Ég held að KF Dalvík hefði þetta. Woo! Nei, ég veist það ekki. Við fórum í Vító og það fór 5-4. Og seinasta, það var líka Vító seinasta ári. Eru einhver á stígatöflunni? Stelpur, einhver á stígatöflunni? Þið verða einhver að stíga töflunni. Ok. Selma, gerð þú þetta? Þetta er myndavélin niður bara hérna. Það er að stóra þetta. Ha? Hvað er stígatöflunni? Stelpur stiga stígatöflunni. Kemur, allt í lagi. Hann er bara með grænja. Nei, þeir geta heimalið er hérna Dalvík. Ég veist að Anita er að horfa. Lukas, þú ert með þetta! Selma, Ok, ég bara reddi mér ekki alveg að gera þessu, sko. Ok, það er Lukas að taka þetta. Taka þetta, ha? Ég er að fá, ég get ekki þetta, sko. Guma, hvor er heimalið og hvor er gestalið? Gestalið. Er þetta gestalið? Gestalið, Sigyn. Herðu, Kjarri er Nei, að ok. taka þetta. Ég ætla að taka vídeos uppi. Ég samt skrifaði heimalið Breiðablik, sko. Kemur Kjartan!
Nei, þeir eru báðir bara fjórir, svo. Hvað er þetta? Þetta upp í 3. Ok, hvað er það? Það skulle að hljóta 3 hjá Breiðablik, 3 hjá Dalvík. Já. Hann þarf að klúðra þessu Æ, svo Dalvík á sens, sko. sko. Ef hann skorar þá er þetta búið. Ég er að fá þetta. Breiðablik tekur þetta. Allir strákarnir að mæta. Það er núna að skipta. Skal við leikjum hversu æðislega drengir eru þetta. Þessi frábæla á þessu móti. Hvað er Ö? Þú ert að taka af, skriðu. Stelpur, hvað er Ö? Það er ekki Ö, gera bara Ó. Hottur. Hottur. Þetta er ennsk tann. Þetta er ennsk tann. Ég kann ekki gera Kanntu að zooma? Tölva. Þú sagðir hvernig er að zooma. Hattur. Valli, þú voru að tjekka á leikinn þegar það er búinn. Hvað er hitt lið? Hvað er liðið hitt? Hvað það eru? Hættur og sjálfna það. Alli, Alli, hvað lið er? hvaða lið eru næst? Fjagrað. Fjarðabyggð. Við erum satt að taka þetta hérna. Fjarðabyggð. Ég er lýsast. Var það ekki undan á því? Nei, það er Það virkar ekki. Ég kann ekki einhverja U. Ég les beint. Hvernig gerir maður U? Það er mjög skrítið skrifa hotturinn. Nei, býtu, það er einhvers að hérna. Þetta er hérna. Hæ. Þú er að gera bara okkur. Af hverju þú veit þetta? Þú er að gera bara okkur. Hvað er með það? Það er bara okkur. Út af með þig. Já. Elli, Hæ? ertu eitthvað... Elli, hvað ertu að skrifa? Ég er lesblind. Ít á play. Takk. Ít á stigatöflunarsikinn. Já, ok, búinn. Er þetta play? Hvað er play? Byggð, ok. Hvernig ekki fokkan að gera maður? Ok, alltaf. Hvernig gerir maður uss eða svona eð?
Stelpur, hvernig gerir maður ef? Þetta er N. Nei, Elli gat gert ef, sko. Elli, nei, Elli, takk upp. Ekki þetta. Ég er að taka þetta upp, þetta er eitthvað frábært. Alíta! Þetta er vandræðilegt. Komum við. Sem að einu hvað? Heyrir svona mikið. Er þetta djóka? Nei, stundum við heyrir svona mikið. Er ekki hægt að taka hljóðið af? Hvað? Stelpur, hvað? Stelpur, hvað er það að skoða? Stelpur, hvað er það? Elli, hvað er það að skoða? Elli! Þú átt að taka upp. Ég er að taka upp. Ég ætla að finna í gæta þessu. Átti, sletta þessu.
Inga. Ingibjörg. Geturðu sótt mig í boðun og skutla mér í beitan? Ok. Sigga líka.
fara. Viljum við fara? Inga. Selma, hvað er? Selma. Selma, ætlar þú ekki að taka upp? Af hverju var ég að taka upp þá? Selma. Ég er að setja hverju skóri. Gest. Höttur. Hvor liðið þið hvað? Stelpur. Hvor liðið þið hvað? Það fara að taka upp. Það er bræst þetta. Það er bræst að bóttan. Já, hvor liðið þið hvað? Skilur höttur svartir eða bleikir? Það er alveg spurningar. Er þetta ekki beinni eða? Jú.
Já. Hvor skoraði? Sortalið. Svartalið, þeir eru báðir svartir, hættur. Ok. Láttu Selmu taka upp, hún skráði sig í þetta. Þú skráði okkur í þetta? Já, nei, sagði þú. Ég spurði þig, þú sagði Selma við þetta. Þær eru svo að tjóka. Þetta eru svo fyndið, sko. Svo hvað er það að byggja? Það er svona ándur skara að byggja. Ég þekki það, sko. Ákveðið hættur! Heyrðu, Andi, ég sé allir. Ég er svakaleg. Ég er fín í þessu. Er það að djóka? Takk ég aldrei upp. Sjá þessa taktík einmitt. Djóka. Ég er svo einföld
Þú þarft ekki að segja henni það. Herðu. Ó, nei. Æ, já, þið náttúrulega, ég má hvað ég glemdi að þessum tíma. Nei, það var ekki alveg Birta, hætt. Þú ert alltaf segjanlegur, sko. Birta! Hættu að gera leiknum, sko. Hvað annað þið að gera? Ég er ekki það með þig, sem við erum. Þú verður að með þessi bolti. Ég veit ég. Það eru fólk heima að horfa á þetta og þið eru bara með þér, ekki það? Heyrir þau í okkur? Nei, það er ekki. Þetta heyrist ekki í okkur, sko. Hvað, heyrist í okkur? Nei, heyrist ekki í okkur. Jú. Nú er þetta þú. Nei, ég er ekki djóka, ég skal tjekka þér. Þeir eru búin að tala. Æ. Jó. Hann er bara hó. Þú veist, kannski við erum sem þetta. Halló. Já, það er svo. Við erum ekki fann vel að vera ekki. Já, ég er það ekki. Fyrst þetta fokk í bara? Þetta var gamla eitthvað til mér, sorry. Þetta sjálfur. Er þetta góð mynd eða? Þetta er ógeð. Ok. Hættu þessu heila. Stelpur. Það er einhverjum til að stoppa þrátt fyrir. Nei, Helena, þetta er ekki aðna. Þetta er þetta. Þetta er hérna, sko. Nei, draslega. Ó, já. Nei.
veit. Þetta er bara... Ekki vera fikta neitt í þessu. Þegar hann ekki fikta. Það var tuma. Má ég sjá þetta vídeo? Já, þegar Tumi gerði alveg vídeo með þetta soundi. Nei, það mun koma að þessu. Þetta er magnaður til þessu. Ég var að spyrja hann, er hann í bónum og hann sagði já og ég sagði ok og sendi bara svona. Ég veit alveg hvað hann er, sko. Hann er ekki á fyrsta bekknum.
Þessi leikur og svo fyrir. Hvað lið þetta eru? Þetta er Þór og... Þór hvað fjöður eru? Þór og Fjarðabyggð. Og við komum eftir, kannski. Nei, tjekka hvort þetta sé Fjarðabyggð. Já, ok. Nei, þeir eru bara að koma. Aftur. Við erum bara upp pissa og svo komum við aftur. Stelpur! Nei, ég þarf ekki að pissa, ég fíla mig. Já, nei, svo strax að koma. Já, við komum strax. Já, ég þarf að ýta stað. Ég þarf að byrja ýta stað. Gaur, what the fuck? Ok, ég er bara að sjá það. Þetta er Fjarðabyggð. Ég veit það. Ég bjó á Vestfirði, ég var í Fjarðabyggð. Ég veit allir þetta. Ég ætla að ýta stað, sendi ég. Nei. Er það að djóka? Þór er heimalega. Nei, þú veist, setja, nei, að því að heimilið er þetta hérna minn, sko. Heimaleg Þór er heimaliðið. Já, en það skipt... Þór er hérna megin, Þór er gestalið. Af hverju? Af því það bara er þannig. Já, ég þarf að ýta stað. Dóra er tilbúin með kamerun sinni. Komið þið! Já, drífið ykkur bara sýnt. Já, guður ég múið. Já, ég er ekki það. En hvað, Þór þá gestalið? Þetta er byrjað. Nei, þú er að gera. Oh my god. What? Akkur flaut hann? Og það er að skipta bótt. Þú veit það, sko. Nei, 3. Oh my god, nei, svo Kristó. Hún er 35.
en ég þarf aðeins að... Nei, eiginlega ekki. Þú þarf að gera þetta. Varst þú ekki skráð í þetta drasla? Nei, það bara er ekki þetta. Hvert voru þessar stelpur sem það með það? Ég kann ekki það. Þetta filma næst. Ég er alltaf að gleyma það. Hvað er það að gera? Hvað áttu því? Hvað áttu sko? Fyrst í. Hvað áttu sko? Ég bara sjá. Er það margt? Herri, ég kann ekkert á þetta. Jú, þú gerir bara gestalið skorar. Þannig að það er svona plús upp í svona og stættir gestalið skorar. Nei. Ég kann ekkert á það. Sjá þetta, gestalið skorar. Herri, gamla. Herri, ég var það hérna. Þetta er eiginlega... Herri, ég þarf að hringja. Ég get ekki verið að hringja og þetta. Þeir sem eru heima horfur örugglega bara hvað er fyrir þeim. Horfa lengi og ég er ekki að gera það gott fyrir mig. Það er ekki hund, það er ekki saga. Já, það er örugglega uppi að hann sit þarna á kaffinu og drastlið hana.
aftur upp og... Hvernig lítur þú út í sjórpunum hann að tjekka í? Ég ætla bara að fara að skrifa. Okkur er sama. Ég kann bara tala með þig, svo ég bara þig. Já, ekki það hérna. Þetta er meira vissin, ég er alveg að gera þetta. Nei, fyrir það. Já, fyrir bara hérna. Þetta er með káa tími. Ég veit ekki það, þetta heyrist. Boltinn er bara hann í hóknum. Það var ekki að koma margt, sko. Nei. Það er bara... Salma, dröfna sig. Við erum bara á þessu. Hætti að vera feimin. Og ég er farin. Nei, ég tek ekki sem myndaður.
Eða hvernig breytir þessu hérna? Já, en hvernig gerum það? Ég skal bara vera hérna við. Svo ekki nenni þessu sko. Ég skal gera það þú verður að mynda hérna. Nei, Selma, þú átt að gera þetta. Já, það gerir það. Þú veist ekki hvað maður gerir þetta. Ég sé það.
Já, Selma setti það. KF Dalvík og K. Nei, ég skrifa bara Dalvík. Það er ekki stoppa leikinn. Já, ok. Við sjáumst. Já, bye.
Ah!
Hi, can you sign me any document at 15 like I don't know, of course, takkelskan 50. Hvað sagði þið? Ég var að senda Páli, svarar alltaf svona elskan og hjörtu og... Já.
17 og hálf. Já, ég tek 17 og hálf, þetta er 17. Það er ekki mér. Getur þig?
það líka.
Þetta er ekki vítt. Olivia. Eitthvað káa. Káa og Breiðablik bara. Káa. Þú er sterkt og ég er sterkt fyrir mig.
Sorry, maar dat is zo sterk. Als je naar de sterk ligt. Ben je bij de airport?
Nei,
Ég er ekkert að líta á hana, þá kom bara.
gera þetta? Ekkert að fylgjast með það. Þetta er ekkert að fylgjast með það.
Steinar Ellesi. Matti, kemur á því! Báðir hálf hérna líka. Já, það ekki búning. Já, það þræða bara fyrir. Tryggvi, lesa í daginni. Við erum að koma. Við erum að koma næstu liðinni. Það er að gera mikið fyrir. Þetta er
svona fljúandi. Með næsta mót. Með næsta mót. Þetta er skipulagt hjá hann. Ég ætla að hlusta á Hann á móti þessa helgi, síðan er yngri hjá hann á móti næsta helgi. Ég líka. Hann tók bara vinnuna sína og ákvað bara skipulagt fundi hérna og verður í vestra. Ég verður þetta líka þess. Það kemur góðan fljúandi. Ég er hérna bara í miðbænum. Allir fundir þegar þú búið frá 24. Já, það er ekki það. Það er ekki voðalegt. Getur maður heitt getur til að hverjum fyrir. Það finnst þú. Þú þurftir að koma á þessu fundi. Business. Ég er með persónulega þjónustu saman. Augliti til augliti, sagði ég. Já. Það er ekki magna. Takk fyrir helginni, þetta var móti bílum hérna. Yes. Ég hérna, þú stóðu síðan frostum eftir það. Já. Yes. Þetta er frostum eftir það. Það er bara startið fyrir það. Með Kári! Ja, þegar ég sagði gutan.
Rikki, áttu stjórnum umgjörðu það? Gerða það bara. Og þessi bara læst núna góða tífi þetta, þá beint áfram. Ég sé ekki um klukuna.
hættur á því. Ég kann ekkert á þetta, ég hef aldrei verið með. Kanntu ekki að stýra myndavél? Ég hef aldrei verið með. Ég er ekki með. Kann ekki á því. Það er líka bara 14 ára.
Bye.